Seguimos con más palabras en guaraní. 133, mbói, serpiente. 134, nahániri, no. 135, noinupãi, noinupãi, no le pegó. 136, nandi, vacío. 137, nevu, mal olor. 138, nipora'e, cierto fue. 139, nandi, descubierto, vacío, según el contexto. 140, nambi, oreja. 141, néi, permitir, consentir. 142, néike, vamos. 143, nohẽ, sacar. 144, nohẽ ta'anga, sacar fotos. 145, nupã, castigar, pegar. 146, nanga, no de, no de ninguna manera. 147, nangana, qué disparate, nangana, qué disparate. 148, néipy, bueno pues, está bien. 149, ojoka, quebró. 150, ndaipotái, no quiero. 151, ndahasýi, sencillo, no es difícil. 152, 152, ndahepýi, barato, no es caro. 153, ndaikatúi, imposible, no puedo. Mucha suerte con la pronunciación.